Kalau ada surga yang bisa dilihat di bumi, mungkin Swiss adalah salah satunya. Negara kecil di tengah Eropa ini sering disebut sebagai negeri dengan pemandangan paling sempurna di dunia. Pegunungan tinggi yang menjulang, danau jernih yang memantulkan langit biru, hingga desa-desa yang seolah berhenti di masa lalu. Setiap sudutnya terasa seperti lukisan, dan menariknya, semua keindahan itu bukan sekedar hadiah alam, tapi perpaduan antara alam yang megah dan manusia yang tahu cara menjaganya. Swiss hampir identik dengan satu kata, Alpen. Rangkaian pegunungan ini menutupi lebih dari 60% wilayah Swiss dan menjadi ikon keindahan negara tersebut. Bayangkan, salju abadi di puncaknya, lembah hijau di bawahnya, dan kabut pagi yang menari di antara pepohonan pinus. Setiap musim memberikan nuansa yang berbeda. Saat musim dingin, Alpen jadi surganya para pecinta ski dari seluruh dunia. Namun, ketika salju mencair, gunung-gunung itu berubah menjadi hamparan rumput hijau dengan bunga liar yang bermekaran. Di tengah panorama itu, ada desa-desa kecil seperti Zermatt dan Grindelwald. Di sana, tidak ada gedung tinggi, tidak ada hiruk-pikuk kota besar. Hanya suara lonceng sapi, aliran sungai, dan udara segar yang rasanya lebih murni dari apapun yang pernah kita hirup. Swiss juga dikenal dengan danau-danau yang begitu jernih, hingga bisa memantulkan bayangan pegunungan di atasnya. Ada lebih dari 1.500 danau di seluruh Swiss, dan semuanya punya daya tarik sendiri. Danau Genewa yang menjadi salah satu terbesar di Eropa, dikelilingi kebun anggur dan kota cantik Montreux. Sementara Danau Lusen punya bentuk yang unik, berliku-liku di antara lembah Alpen dengan air sebening kristal. Yang menarik, masyarakat Swiss sangat menjaga kebersihan alam mereka. Air di danau-danau itu bahkan bisa langsung diminum tanpa disaring. Mereka punya kesadaran luar biasa tinggi terhadap lingkungan, bukan karena aturan ketat, tapi karena sudah jadi budaya sejak kecil. Bayangkan, sebuah tempat di mana pagi hari hanya diisi suara burung dan gemericik air sungai. Itulah suasana khas desa-desa Swiss. Lauterbrunnen misalnya, sering disebut sebagai salah satu lembah paling indah di dunia. Dikelilingi oleh tebing tinggi dengan 72 air terjun yang jatuh dari ketinggian. Desa ini seperti keluar dari dongeng. Lalu ada Wengen, Muren, dan Avanzal. Desa-desa yang mempertahankan bentuk arsitektur kayu khas abad ke-18. Rumah-rumahnya dihiasi bunga, jalannya bersih tanpa sampah, dan tidak ada suara mesin kendaraan karena banyak area masih bebas mobil. Di tempat-tempat ini, waktu terasa berjalan lebih lambat, seolah dunia luar tak pernah benar-benar sampai ke sana. Swiss tidak hanya tentang alam dan desa, kota-kotanya pun indah dengan caranya sendiri. Zurich misalnya adalah kota terbesar di Swiss, namun tetap terasa tenang. Di antara gedung-gedung modern, masih ada sungai Limat yang jernih dan taman hijau di setiap sudut kota. Bern, ibu kota Swiss, bahkan diakui sebagai kota warisan dunia UNESCO. Bangunan-bangunan tuanya dari abad pertengahan masih berdiri kokoh,
dilestarikan dengan penuh cinta. Sementara Jenewa, kota yang dikenal sebagai pusat diplomasi dunia, berada di tepi danau besar dengan pemandangan gunung salju di kejauhan. Perpaduan antara alam dan arsitektur modern di kota-kota Swiss menciptakan harmoni yang jarang ditemukan di tempat lain. Swiss adalah salah satu negara di mana setiap musim punya wajahnya sendiri. Musim dingin membawa putihnya salju di seluruh negeri. Desa-desa tampak seperti negeri dongeng. Musim semi membuat padang rumput hidup kembali, penuh bunga liar dan aroma tanah basah. Musim panas hangat sempurna untuk mendaki, bersepeda, atau sekedar duduk di tepi danau. Dan musim gugur mungkin yang paling romantis. Daun-daun berubah warna menjadi orange dan merah keemasan, menciptakan landscape yang seolah terbakar cahaya senja. 4 musim di Swiss bukan sekedar pergantian cuaca, tapi sebuah pertunjukan alam yang tak pernah membosankan. Keindahan Swiss bukan kebetulan. Mereka sangat serius menjaga alamnya. Dari kecil, anak-anak diajarkan untuk tidak membuang sampah sembarangan, memisahkan daur ulang, dan menghargai alam. Pemerintah Swiss pun mendukung dengan sistem transportasi ramah lingkungan, kereta yang presisi, energi hijau, dan taman nasional yang dijaga ketat. Itulah sebabnya keindahan di Swiss bukan hanya milik masa lalu, tapi diwariskan untuk masa depan. Swiss mengajarkan satu hal penting: keindahan tidak harus megah, tapi terjaga dengan tulus. Mereka tidak menaklukkan alam, mereka hidup berdampingan dengannya. Dan mungkin itulah alasan mengapa siapapun yang pernah menginjakan kaki di Swiss selalu merasa seperti pulang, bukan ke tempat asalnya, tapi ke rasa damai yang lama hilang.